Ni gaɣili deei mia, baŋmi nyaɣibu n-gari. A shee sali yi baŋ o dindana, din ŋuna a ni baŋ a kumdali. Paɣa ŋɔ daa bi bɔri doo ŋɔ tooni maa, ka lo o yɛla tibu. Man daa pun yɛl a din tooni ha. Di zuɣu paɣa ŋɔ daa bɔrila daliri ni o ti doo ŋɔ yɛlli ka chaŋ, domin vi ni jilin shɛli din daa be o mini o daalifala sunsuuni. Ti daa ti wumya gba ni Salimani paɣa ŋɔ kuhi o mi sua, ka bɛ mali o dari ginda. Duŋ ŋɔ zaa, ŋuni ka ti yɛn galim? Shee ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ, shee ka n ku n yi dana 3 and 4. To amaa tiram lahibali a mini Dr. Salman zaa n gariya. N ku gariya man kaman kpɛna boliga. Tom ŋɔ leela birigu yɛl biɛrili, di bela o suhu ni. Salman ni daa niŋ suɣilo pam n-doli yɛla maa chana, hal wayo yɛla maa na bi naai, shee ka n ku n yi dana 3 and 4. Bia maa ni tumdi tuun shɛli maa, m ti mi tab ni a shiri bela gbunni. Dini ka m bɔri ni m baŋ? A nya Dɔkta Salmaanu, to n ni yɛn labisiya polo maa to, ka polo maa n ku lahi labisi li to, ku mali ku wara. Luɣili kam din yɛn chaŋ, di chama. Amaa teemi ni Salmaanu mini o dindaamba daa zabiri yili la zuɣu, di gba yɛtɔɣa na bi kpi sinii ŋɔ ni. N-nyɛ dundɔŋ ni duŋ, ka nyɛ samban ni gba duŋ. Man nyom n-yɛn paai tab zuŋɔ, yulimi li, shee ka n ku n-yi dana 3 and 4. Nira, yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, chaɣiri lɛbi kuni a noli ŋɔ puni. Di zuɣu a mirigi a ni mirigi maa nina niŋ Naawuni, di mirigi a nina niŋ ma. A tum ma taali pam, taali kara ka a tum ma. N taali maa lee nyɛla din saɣim. A yi paai yili maa ni ka bɛ kpi, ka mani, ka naɣila lala kari maa shiri n-daa nya li. Shee ka n ku n yi dana 3 and 4. A nya sinii ŋɔ a ni mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be Razak Zaan Suma Production, Ababu, Agbirisa ni kɔhiri o koko maa pali daa maa zuɣu, Suu ni kɔhiri o shinkaafa la shee. A mi lahi bɔri sinii ŋɔ, a ni nya li saha ni a sani, o bela Waanbɔŋ, ka lee kɔhiri sinii ŋɔ Waanbɔŋ ni saŋkpaɣu la bɔbili maa zaa. Chɛ ka m mini a zaa bahi tuɣ salinli maa shee ka n ku n yi dana 3 and 4.